Hola Cáncer, este es tu horóscopo, tu pronóstico, las sorpresas que te, que te trae Marzo, el mes de marzo para ti Cáncer. Las sorpresas de marzo para las personas del signo Cáncer. Las sorpresas del mes de marzo para las personas del signo Cáncer, hombres o mujeres. Ahí va. Bien, vamos a empezar a nivel laboral. A nivel laboral excelente. ¿Eh? Realmente excelente. Tu creatividad, tu profesión, incluso el libro, puedes estar estudiando, perfeccionándote y eso te va a redituar muy, pero muy bien. La carta del anillo, la carta de los peces, te reditúa muy bien. Eh, después cáncer también podés llegar a tener un amor secreto o una relación realmente secreta o furtiva, pero de ser secreta puede pasar a ser algo oficial, ¿Mm? como que empieza algo un tanto secreto, un tanto furtivo, un tanto a escondidas, y después se transforma en un vínculo más formal. ¿Mm? Eh... Bien, con respecto con respecto a la salud, si estabas lidiando con una situación con una patolog patología crónica, la carta del anillo puede que en marzo el médico en cuestión que te trate eh, el libro como que encuentra algo que te beneficia ¿eh? o hay Sí, o estudia o encuentra algo el médico, eh, un, un, una variación en tu tratamiento o algo por el estilo, que beneficie tu estado de salud. Si tenías algo ahí más o menos crónico. ¿Mm? Bien. Bueno, cáncer. El amor. Bueno. Muy pero muy bien. Un marzo muy bueno para el amor. ¿Mm? Eh, fíjate la carta del corazón, el anillo, la solución. Eh, esto incluso puede ser libreta matrimonial. Algunos, algunas personas del signo cáncer se van a estar casando. ¿Mm? Eh, se van a estar casando, muy enamoradas. Eh, otras personas cáncer lo mismo. Hay una, el amor, hay una, un vínculo secreto que se termina formalizando. Sí, bueno, la casa, el hogar. Muchas personas del signo cáncer en marzo van a estar eh, formalizando o conviviendo. Con respecto a lo laboral, de vuelta, fíjate, el libro, el anillo, como que establecen algún tipo de otra realizas algún tipo de contrato que en un trabajo que realmente te gusta mucho la carta de la llave la carta de el corazón incluso a nivel laboral podés estar trabajando en algo que te gusta desde tu casa ¿Mm? bien a ver qué más las sorpresas tiene marzo para cáncer, para las personas del signo cáncer. cáncer. o nos habla de hay dos lecturas la primera el colgado es Neptuno ¿eh? regente de Piscis nos habla de una persona del signo Piscis como que fíjate la como una persona del signo Piscis como que hay una hay cierta preocupación te vinculas con una persona del signo Piscis y hay cierta esta persona como que está preocupada por tu trabajo o por lo laboral o por tu profesión. Bien. Eh, y la segunda lectura. Bueno, también hay una preocupación con respecto a tu profesión. Es como que cáncer, te sentís atado ¿eh? a una determinada situación que, que te cuesta salir. ¿eh? Y eso te preocupa a nivel laboral. Pero fíjate que el trabajo está muy bien aspectado, pero hay una situación a nivel laboral que te preocupa, a la cual te sentís atado. Bien. De vuelta, fíjate a nivel laboral. Acá aparece una persona de Capricornio, el rey de basto invertido nos habla de es el empresario, también puede ser el jefe eh, Piscis. Un traguito de agua. <coughs> en tu trabajo podés estar lidiando, <coughs> pero che. podés estar lidiando. Con una persona un tanto inmadura, una persona un tanto abusiva, eh, que te complica la vida, puede ser de Capricornio, sí. Piscis no, Cáncer. Bien, como había dicho, <coughs> algunas personas del signo cáncer van a estar formalizando, se van a ir a vivir junto con su pareja. Otras personas del signo cáncer, especialmente hombres, fíjate acá está el rey de copas invertido, traición, bueno, algunos hombres del signo cáncer van a estar... Eh, o teniendo una relación, más para los hombres del signo cáncer casados, van a estar teniendo una relación informal. ¿Mm? Hombre cáncer, la decisión apresurada, la traición, sí. Algunos hombres cáncer, incluso se van a estar enamorando de otra persona. ¿Mm? Guárdala después, Joaquín. Joaquín, ¿Eh? guarda después. ¿Por? Porque haces ruido y estoy grabando. Yo casi termino. Mira. Eh... A ver, Cáncer, también nos habla el 2 de oros y el 3 de espadas, que puedes estar comunicándote con una amistad y esta amistad como que te termina decepcionando. ¿Eh? El 3 de espadas, el corazón roto, sí. Sí. Entonces, Cáncer, apareces muy bien. Desde el punto de vista laboral, desde el punto de vista de tu profesión, sin embargo, hay una situación del trabajo como que te sentís atado. ¿eh? Eh, en el trabajo también puede haber una persona que te complique la vida, puede ser de Capricornio. ¿eh? Hombre, cáncer. Se puede estar enamorando, puede estar siendo enamorando de otra persona, incluso enamorándose para los hombres cáncer soltero. Se enamoran de una de una, de una mujer que, eh, que es casada, que, que ya tiene familia, eh, que está comprometida ¿eh? esta persona. Y, y lo otro, la otra sorpresa es que la, la comunicación con una amistad que, te, que, que tienes, tu cáncer, te puedes estar decepcionando de esa amistad a raíz de una comunicación o de una charla que, tiene, que, que tienes con, con esa amistad. ¿M? Bien, eso es todo. Por consultas personales, envíame un correo a muy simple Mi nombre es Jorge Luis Duarte. Nos estamos viendo.